Wiesz co, nie zgadzam się z tymi głupstwami, które mówią blogerzy, że to możesz jeść wszystko co chcesz, wszystko jest na twoją korzyść, albo liczyć tylko kalorie. Zgadzam się tylko z tym, że trzeba jeść zdrowo, żeby to było dobrze dla ciebie, dla twojego ciała. Dlatego wybieraj z głową to, co jesz i nie patrz na to, co mówi reklama. Zaraz ci pokażę przykład tego, co nie należy kupować w sklepie. Popatrz tu, te proteinowe jogurty, high protein. Lepiej wybierz sklep, ale naturalny. I to będzie lepiej dla ciebie. A najbardziej, żeby było jeszcze więcej